convert wngkha, mane Khristono poito khaikha. A bororok Khristo phainani hwnwi Jerusalemo kuthumlai tonglaikha. Borok nogo ta thanglailiya, a Pentecost khumno phainairok. Aro chalai nwnglaikhe borok tonglaikha. Kintu abo Kaitorni plan tongmani ya. Kaitorni muchungma wngkha hwnkhe swngchar gwnangwi thangwi kothoma kaham pirdi. Othocho a dinni Pentecost ni sagrirok ulta Kaitorni kokno, Jisu Khristoni kokno ulta bujikha, "Ang phainai, norok na phainai," hinwi sajak. Tei Khristo se phaiphina hwnkhe ba, chwng tang khe nogo thanglai swnajak. Hei, borok aro kuthumlai tongkha. Muisrok hai khai thansa khlai, thansa sobdo belai kaham kintu. Borok thansa khe aro tonglaikha. Kaitor naisiknai ba muisrok ang sama ulta se bujikha. Aro sikla masa ekdom phan gwnang, educated, rang gwnang, Saul hwnwi borok khoroksano Kaitor tisai twi kha. Tubuinai a poito khlainai bororokno swprak kha. Stephenno bwthar khikha. Boroni thwinani kirwi kupulwi nai jan jan deso khathok kha. Kebo Italy ni, kebo Spain ni, kebo Asia ni, India bo tongmana. Karon ado Jews to ekdom sara prithibi wngkha pirjak. Hwnkhe tamo wngkha a Rome ni bororok, jara Pentecost ni salo, Pentecost ni salo je phainairok, borok bo Rome ni bororok Rome o thang paikha. Most probably, a Pentecost ni salo je borok Jisuni manwirok boni ha-o bom kabi thangwi borok aro start khaikha. Aboni bagwi o Rome chithi sabo swi, abo chithi se do kokthum se. Hinkhe Kaitorno a je Paul Christian satoknai, ula bo Jisuni manwi bo se phankrak, ekdom hero, evangelist hinwi bachakha. A hero jokhon Asia o Kaitorni kok pirbaikha, Kaitorni kok pirbaikha hwnkhe bini bwkha Kaitor kok sakha. Bo Europe o thana nangnai. Bo Europe o se ma thangsinai tabuk. Hwnkhe Europe o thangnani bagwi, specifically Spain o, Spain o thangnani bagwi bo prepare wng tongo hwnkhe, aphuru to aeroplane kwrwi, gari bo kwrwi, korai gari bo thangmaya asa hachalma. Borok sadharanto rung bai thango. Bongni aphuru communication hwnkhe rung se. A jodi Spain o thana hwnkhe bo jesa khe o rung o kaima thanai. Aphuru no bo ok chithi no swio. Ang norok thani phaikha hwnkhe norok bo hamari wngnai, ang bo hamari mannai. So, ang nokni aro phai tongo, hwnwi sao. Aphuru no verse 13, 12 podo hor aitwtwi wngkha, sal paina phaina nai, naikha. Phaidi chwng mwnakma-o samung khlaimarokno yakar lai sio. It's a request. Ani belief. Niche a room-o mane hamya samung bo wngwi tong khna. Joto jaga to swngchar ba kaham bai bo hamya bai kupulung tongnai. So chwng understanding nangnai, Paul tangwi a kok swi. Hor aina nai tongo, tamno bo sana nai aro. What things he has to need to explain? Tam, tam sanani bagwi bo o kokno sa, hor aina nai tongo. What is hor? Hor mane mwnak. Hor mane no kemi singsa. Hor mane no dirty. Hor mane no borok haya himanjak. Hor mane no borok rok sok mani. Aboni bagwi no o hor tamno tulona khai baro. Hor mane times, tabukni jora. The kingdom of Satan. He. Hor mane no aro samung hamya khlaiman jora khai. That means, o jora belai hamya. Hor aina nai tongmani means no, Khristo phainani jora phai tongkha. Hai se, pohor is coming. Yes. Light is coming. So, aboni bagwi no phaidi. Ar tam sabo? Aro sao bo. Chwng mwnakma samung khlaima rokno yakar lai siwano. Aro kintu bo borokno simi rwmaya. He also included. Paul bo nijebo include. Phaidi chwng samung khlaima rok khlai lai tongmano yakar lai siwa. Logi sanma se abo. Chwng sumsok poito khainai rok bo sumsok nai khlai. Saved sinner, unsaved sinner. Poito khlainai sumsok gwnang, poito khlaiya sumsok gwnang. Duita jinis aro. Hwnkhe nichoi a Paul ni mote hwnkhe nichoi chwng sumsok khlai khlai lai. Misunderstanding, chaya uansuk lai. Abo hai tongmungno phaidi yakarlai siwano. Is a calling, invitation. Kobokmani. So, chini a o motha o chikonsa motha pha. Bibhinno bebe chwng misunderstanding lai mano. Samung hamya khlai lai mano. So, phaidi, yakarlai sio. Tam bagwi pohor phainani naitokha. Tabukni jugo, Khumulwngo orchestra khe tei sai manliya abo. Abo oro kisin bolong aro. Ngai titi hingke sring sring be koi jok. So all joto sao ya ta. Joto sitra rok. Oh ho bo, bo tai thulai no ya. Ho, ho, ho. Abong box song sa ang to bai. Eke, o sal pai nai khe be koi jok sumsok. Thangwi nai di paper rok kwlai jak, paper rok kwlai se nung se nai. Khe ta a ai khe ba tang maya ka ba. Kaham khe. Khe tamo orchestra ba sal khe wngmai ba. Tamo hor ni porok khe wngna nang ba. Khe nichoi a pohor ni power. A pohor ni je khomota, ni sanghatik bepar. So Paul aboino Rom ni borok rok sa phaidi, chini samung hamya khlaima rokno yakarlai sio. Tabuk tini ni salo ang obo salo. Waisa waisu nijino examine. Doctor o thangkha hwnkhe examine khe no. Hai ba? Nwng jesebak kaham wng tongni, mungsa ya mungsa ni affected. Every human body is affected by the virus and bacteria. Chini monusya rokni o bwsak, nwng jesebak ang kwsrang, ang kaham, ang phan gwnang tongdi. Kintu jokhon nwng medical test khai khai, mungsa ya mungsa ni phai tongdi. So therefore, aboni bagwi tini no salo, nwng roibar dino, uansuk ni len ang thenta haya tong. Yak tisala, sabo kaisa phano sumsok khlaiya, borok, Isor manai. Nang kere? So, joto no mungsa mungsa chaya khaijak. Abo Paul. Paul wngkha Pharisi. Chwng buku waisa Pharisi, Pharisi hwno. Pharisi wngkha very quality wngkha. Educated. Tabuk dino se PhD, doctor. Tabukni dino jodi hwnkhe chini doctor Sukendra hai se. PhD. Borok economically sound, boni rang puisa kuno obab kwrwi. Lukurok nukhai bono salute rwo. Gana thangna se kirjago baksa. Aboni bagwi highly educated bo. Bo borokni psychology no jothesto kaham khe sio. Aboni bagwi bo sao, phaidi, se samung hamya khlai lai mano, yakar lai siwani. A theory, a motto, a kok bothomano chwng muitu khaina tini chini o motha. Chwng je samung hamya khlailai tongmani, ang saimanya nwng tamo nwng khai tong. Sikok bangmano, sinal bangmano, chuka bangmano, ha? Ma sejanglai bangmano, risi pan nanglai bangmano. A je samung hamya jeng tongmani chini bisingo, ei je thoughts, agini dino hwnkhe yak bai khaikhe se pap hinjago. Jisu khe mokol bai nasigwi sumsok khaikhe no eke rwgwi se khe. It's too dangerous. Tamni ek kherek se khibdi phudi mokol no. Mokol kolsa twlangwi sorgo thangma chwng. Mokol kolno twlangwi norgo thangma slai. Tamni kana phura makse banglai tabuk. Jodi no kubui kubui uansuk lai o action khe khe chwng jotono kana phula mangnai. Moro, moro kami borok kana rok phula rok borok borok de Christian rok buja de buja. So, o mokol kolnwi no hus khai de. Hoba bai Adam sumsok khlaima pore mokol bai sei. Wah. Kaitor no ta cha de hai da. Kubui no hoba nasima bai sei. Thok ya thok ta ta. Puila mokol bai nukha. Naikha. Ombe bwkha wansuk, thok ya thok ta ta. Hwnkhe wansukha. Hwnkhe yak. Tinta jinis involve wngo sumsok khaikha. Puila nasigo. Apre bwkhai wansugo. Apre yak samung khaio. Abo bagwi Jisu sao, mokol kolsa bai sumsok khaikha, hwnkhe ek rikhi. So, boni bagwi no Paul poriskar sao, "Phaidi, chwng o samung hamya khlaima rokno yakar lai sio." Nichoi bobo mungsa ya mungsa tongnai bini thani. Paul ni mokol kolnwi hamya. Paul borok chwla kaham ya kintu ya ne. Bini mokol twima kwlai, twima bai. Bwswk birokto, mokol hai ruk, mokol rukno muk sangjagwi nini hai benana. Mokol rukno ma tong benana, benana. Paul sarata jibon bini mokol hamjaya u. Hai se ma tongna bo. Aboni bagwi no bo Kaitor waitham suri sankha. Kaitor, bo aswk miraculous, aswk uanamani se kwthwi poito mwthangsa Jisu. A Paul ni mokol haya khe tangwi bo hamri hamya khe khe na. Hamri maya, maya. Tangwi bo hamri ya na abo se kok. Jisu bo mokol hamya hamri. Phola no sa hamri tong khe. Paul ni mokol bo hamri ma hamri ya. Nini thani birman rwi tongnai. Baksa se birman mankha hwnkhe nijino discourage no Kaitor. Sa, a birman nini thani kaikya mani nwng mon ta khaidi Kaitor no hamjaya nai. Nwng a birman man khai se nwng Kaitor tongnai. Amen. Amen. It's very dangerous kok abo. Hwnkhe chwng hamya chaya pare nini hamya nono tangwi de rwkha saimanya. Bini bagwi ang ya doctor malai sok.